studiu je nasz gość Barbara Guzman, dyrektor Kryzowej Biblioteki we Wejrowie. Witamy bardzo serdecznie. Witam Państwa, witam słuchaczy radia. Dzisiaj rozmawiamy właśnie o tej instytucji, o tej placówce, która ma już swój roczek. Możemy się już tym pochwalić. Zaczniemy od początków istnienia biblioteki w Wejherowie powiatowej, czyli w ogóle samemu zamysłowi, z czego wynikała potrzeba, no i jak doszło do tego, że biblioteka powiatowa powstała. Ówczesny starosta powiatu wejherowskiego Józef Reszke razem z Radą Powiatu powołał bibliotekę 2 listopada 2014 roku. Powołał ją z uwagi na to, że po tej stronie, w tej części miasta mieszkańcy nie mieli właściwie dostępu do biblioteki. Biblioteka jest nieopodal dworca. Tak, więc... na ulicy Dworcowej 7. Na początku oczywiście mieściła się w elektryku, w budynku starostwa, w elektryku i tam jakby rodziła się placówka, natomiast ulica Dworcowa, budynek przy ulicy Dworcowej w połączeniu z Kaszubsko-Pomorską Szkołą Wyższą to świetny, trafny wybór, bo trafić naprawdę można tutaj bez problemu. I z tego właśnie wynika, bo jest jeszcze biblioteka miejska, która jest z kolei na Nanicach, więc zupełnie inna dzielnica Wejherowa i biblioteka powiatowa, tak jak już powiedziałem, ma swój roczek. 5 grudnia była wielka uroczystość. Na początku może o niej opowiemy, czyli to była też okazja, żeby właśnie podsumować ten pierwszy rok istnienia. Tak, 5 grudnia w poniedziałek akurat minął równy rok od otwarcia biblioteki na ulicy Dworcowej. Z tej okazji też zostali uhonorowani przyjaciele biblioteki, tak zostali też nazwani. To osoby, które bardzo przyczyniły się do promocji naszej instytucji. Między innymi był pan prezydent Krzysztof Hildebrand, który otrzymał tytuł przyjaciela biblioteki z uwagi na otrzymaną dotację na zakup książek do biblioteki. Była pani z Fundacji Metropolia Dzieci, pani Agnieszka Błażewicz, pani Beata Frąckowiak, która z klasą Sowy była podczas Tygodnia Bibliotek, gdzie było odsłonięcie ławeczki Przywiąż się do czytania. Uniwersytet III wieku, IMKA z ulicy Kopernika też otrzymał tytuł przyjaciela biblioteki, a oprócz tego jeszcze Słoneczne Przedszkole, na ręce pana dyrektora została taka statuetka też wręczona, bo te dzieci od początku zaczęły przychodzić bardzo często, licznie do biblioteki i z nimi właśnie zaczęliśmy akcję promocyjną. Było to strojenie pierników, bo to okres przedświąteczny i w ubiegłym roku dzieci otrzymywały pierniczki i ulotki z informacją, gdzie mogą dojść do biblioteki, jak dotrzeć. Przy okazji też zaprosić rodziców właśnie jako czytelników i przyszłych odbiorców naszej instytucji. Tutaj już pani wspomniała o akcjach kierowanych do najmłodszych. Już jak się wchodzi do biblioteki, to widzi się, że jest to placówka przyjazna dzieciom, prawda? Tak, tutaj myślę, że to jest bardzo dobra droga, jeżeli chodzi o to, żeby przyciągnąć przede wszystkim dzieci do biblioteki. Raz, że to w przyszłości będą nasi dorośli czytelnicy. Po drugie, oni właśnie przyprowadzają ze sobą rodziców, dziadków, starsze rodzeństwo i mówią o tym, że jest ta biblioteka. I takie właśnie liczne grupy z przedszkolami, z paniami przychodzą na zajęcia, na lekcje biblioteczne i później wracają. Rzeczywiście widzimy, jak po południu, czy też w soboty, gdzie tutaj natężenie bardzo wzrosło, to właśnie są nasze dzieci, które były w ciągu tygodnia podczas zajęć z przedszkolami. Tutaj z akcji, które już w tym roku się odbywały, były też takie ogólnopolskie akcje, w które też biblioteka chętnie się włączyła, takie jak Narodowe Czytanie, czy też inne akcje, które również były przeprowadzane w różnych placówkach. Proszę o nich powiedzieć. Pierwsze takie ogólnopolskie wydarzenie to Tydzień Bibliotek. Przez ten Tydzień Bibliotek bardzo żeśmy się tutaj wypromowali. Też pogoda nam bardzo dopisała. Był piknik dla dzieci, było właśnie to odsłonięcie ławeczki, o którym wspominałam wcześniej. Spotkanie bibliotekarzy z terenu powiatu, bo zadaniem powiatowej biblioteki jest nadzór merytoryczny też i współpraca, współdziałanie z bibliotekami z terenu powiatu, gminnymi bibliotekami. To było wszystko w Tygodniu Bibliotek. Oprócz tego była Noc Bibliotek. Tu z Piotrem Szmantem, z Uniwersytetem mieliśmy według książki Piotra Szmanta właśnie Ludzka zagadka, spacer po mieście śladami tej książki. Wieczorem już było spotkanie, wieczór poezji
z naszymi czytelnikami. Kolejna ogólnopolska akcja to właśnie Narodowe Czytanie, o którym Pan wspominał. To też nam się bardzo fajnie udało. Zaprosiliśmy przedstawicieli różnych zawodów. Przede wszystkim były to osoby, które gdzieś reprezentują władzę. Niekoniecznie tą ogólną, ale chodzi tutaj o Straż Miejską, Straż Pożarną, policję, która się też włączyła i zechciała przybyć do nas do biblioteki i fajnie tutaj nam się to właśnie udało. Mhm. Jeszcze tutaj jedną z akcji, które gdzieś tam zapadły w pamięć, jest afera kryminalna. Tutaj już pani powiedziała właśnie, że szlakami pruskiej zagadki, czyli kryminału Piotra Szmanta, wejherowskiego pisarza, można było zwiedzać Wejherowo. Czyli biblioteka nie zamyka się w swoich murach. To jest bardzo ciekawe. Natomiast teraz jakie plany są na przyszły rok? 2017 rok już niedługo i właśnie, czy już wiemy, co będziemy robić w Bibliotece Powiatowej? Na pewno będzie to kontynuacja tych działań, które zaczęliśmy w tym roku jeszcze. Ta afera kryminalna była w Wejherowie po raz pierwszy i będzie kontynuacja. Myślę, że na większą skalę nam uda się tutaj to zorganizować. Oczywiście będą wernisaże, tak jak do tej pory, będą lekcje biblioteczne. Tutaj już tworzymy regulaminy konkursów, bo tego jeszcze nie mieliśmy, więc konkursy jak najbardziej też skierowane głównie do młodzieży, do dzieci. Oczywiście praca z dziećmi. Na to największy nacisk będziemy kładli, żeby tutaj te dzieci jednak przyciągnąć do biblioteki i zarazić ich czytaniem, chodzeniem do biblioteki, bo to niekoniecznie, że muszą wypożyczyć książkę, mogą też brać udział w różnych akcjach. Oczywiście ferie. W ubiegłym roku były bardzo intensywne, tutaj zorganizowane fajne zajęcia, między innymi też warsztaty malarskie dla dzieci i tak samo w tym roku. To znaczy w przyszłe ferie chcemy tak samo zrobić podobnie. Latem, wakacje również zajęcia dla dzieci i tak samo jak mieliśmy to w tym roku, że biblioteka była podczas lipca i sierpnia czynna od godziny 8 do 18. Tak samo chcemy tutaj latem te same działania podjąć. Z uwagi na to, że czytelnik często planując gdzieś wyjazd może nie zdążyć do biblioteki, a tutaj chcemy, żeby przed tym wyjazdem właśnie czy nad jezioro, nad morze zdążył jeszcze wypożyczyć jakąś ciekawą książkę. Oczywiście zakup nowości wydawniczych, bo w tym roku udało nam się też sporą sumę otrzymać z dotacji z Ministerstwa Kultury, więc te nowości są bardzo istotne. One przyciągają najbardziej tutaj czytelników. Czyli właśnie o to chciałem spytać, bo mówimy tutaj o różnych wydarzeniach. Wiadomo, że współczesna biblioteka to nie tylko miejsce, gdzie są półki z książkami, ale także miejsce, które inspiruje i organizuje wiele wydarzeń kulturalnych. Natomiast cały czas ta tradycyjna rola biblioteki też jest oczywiście ważna i kluczowa. Czyli wypożyczanie. Jak jest z czytelnictwem, jak jest właśnie z zainteresowaniem ludźmi? Czy oni już oswoili się z tym właśnie nowym miejscem, z budynkiem, w którym można wypożyczać książki? Tak, już mamy sporą liczbę stałych czytelników, takich bardzo aktywnych czytelników. Było właśnie podczas roczku, było wręczenie też nagrody czytelnika roku. Były właściwie 3 panie otrzymały, jedna tylko niestety przybyła na tą uroczystość. 3 panie tutaj bardzo aktywnie czytają książki. Także, ale jeszcze wiemy o tym, że spora liczba ludzi nie wie o tym, że jest biblioteka na ulicy Dworcowej. Więc cały czas się gdzieś tam jeszcze dowiadują, przechodzą obok i tak jak my zresztą sami przechodzimy gdzieś stale koło jakiegoś miejsca i nie zwracamy na nie uwagi, bo osoby z powiatu dojeżdżające do nas trafiają bez problemu. Natomiast przechodzące obok nie zawsze zwracają uwagę na to, że ta biblioteka jest tam w środku. I taka sytuacja była z panią, z którą mamy też porozumienie. Będziemy planować zajęcia, czytanie na dywanie w języku angielskim. Pani też przechodziła często obok biblioteki i nie wiedziała, nie sądziła, że jest tam właśnie biblioteka publiczna, do której można wejść i skorzystać. Ale w tym naprawieniu jakoś tego stanu rzeczy mają pomóc właśnie takie akcje jak na przykład ławeczka, przy której można przywiązać się do czytania. To jest bardzo ciekawe też, proszę powiedzieć wizualnie, jak ta ławeczka wyglądała, bo to też ciekawie brzmi. To jest zwykła ogrodowa ławeczka, która została wystawiona na
sztucznej zielonej trawie przed biblioteką, zasłonięta czerwonym materiałem, przewiązana wstęgą i to bardzo wzbudzało zainteresowanie przechodniów. Wszyscy się zastanawiali, o co tam chodzi i co tam się dzieje. Kolejnym takim też właśnie wydarzeniem był event z książką na start, urodziny Juliana Tuwima i podobnie wystawione zostały krzesła na zewnątrz przed budynkiem biblioteki, sztalugi z informacją zaraz w drodze pieszych i tutaj też dużo osób w tym czasie, zanim event miał miejsce, o godzinie w ogóle to było właśnie 11, tak jak dobrze pamiętam, do tej godziny przechodnie przychodzili do budynku, pytając się, czy mogą przyjść i uczestniczyć w tym wydarzeniu. Czyli bardzo istotne i bardzo ważne jest wychodzenie na zewnątrz. Byliśmy też w Auchan, właśnie po tych urodzinach Juliana Tuwima z tą akcją, z książką na start. Mieliśmy swoje stoisko w Auchan i tam też dużo osób dowiedziało się o tym przede wszystkim, że biblioteka jest w Wejherowie na ulicy Dworcowej. Czyli cały czas oswajamy ludzi z tym faktem i zapraszamy w mury biblioteki. Jeszcze raz proszę podać adres, może kolejne osoby właśnie zachęcą się, żeby zajrzeć. Serdecznie zapraszam do Biblioteki Powiatowej, publicznej biblioteki na ulicy Dworcowej 7, nieopodal budynku dworca. A naszym gościem jest Barbara Gusman, własna Barbara Gusman, dyrektorka tej placówki. Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo.